Oras may saluk nakamanginang. Selamat pasyon. Dorakso tamulay partangyang ata bodarion. Martangyang mahita sangopas. Bagasar rohat tabi martangyang mahita. Amin. Keparade endeta nomor 84 ayat sada dot ayat 7. Marhite-hite goarni debata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni todi parbadia. Amin. Kristus manaun na porsuk kumokop hamu, tumadikot tiruan di hamu, asa di ihutok kamu bogas lipatna, tangadong dosa di ulay bana, tang jupang akal di bagasan pamanganna, tang mangicahi ibana di nahona icak, tang mga supi di namanaon na porsuk, alay di pasahat do tupanguhum si tigor rohai. Haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gicang para si roha na sumurong. Namadok moliate mahami tuhosian nasa rohanami. Ala di lehoko anak mo nasasaday tuhamatian kumokop pami. Asa unang mago na porsia di ibana. Alaya sa hanguluan nasa liling di liling na dinasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dohot hati gora di hami. Saise sama dosa nami sa luhut na. Ala ni pilihan na sudenggan. Na pinilihonay humokop hami. Say paeling ma pinggol mo tutang yang nami. Jala asi maroham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Abdul Mahita.
Maredde hita. Yesus nama dosa ni portidio panguluhami. Yesus nama dosa ni portidio panguluhami. Yesus nama dosa ni portidio salvacion kami. Amin, amin, amin. Amunak kamanami na nami na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus di Minggu Pasyon na patuluhonon tapay hutihut mamuse pardalanan di sitaunon ni Tuhan Yesus. Dungin ditakup akka soldadi unduk nasida rodiak kanaposo ni Jakudi ma Yesus jala di ihoti. Jadi ditogihom may bana jumulo tu si Hannas. Ima si matua ni si Kayapas. Situa ni malim di nasa taoni. Ima si Kayapas nang madok tuak ka Jakudi. Dengganado mate sahalak kumokop bangso. Alay di ihuton si Simon Petrus dohot sisian nasa danari ma Jesus. Nama si tadado sisian nasa day dohot situa ni malimi. Jadi bongot may bana rap dohot Jesus tualaman ni malimi. Alay di sukun situa ni malimi ma Jesus. Taringot tuak kasisian na. Dohot taringot tu akka pudanay. Jadi dia lusi Yesus may bana din nama. Patardo hataki di hatoropan. Natoktong duau mangajari na sa ilaw di bagasan parburuan nang di bagas Jorope. Parpunguan ni saluhut halak Jakudi. Dangadong manangaha huhatahon marsibuni. Buasa au di sukun ho. Nasida ng ubige hataki ima sukun. Ay diboto nasida do nahuhatahoni. Dung dido Jesus songoni di pastap ma sada opas na jongjong bisi may bana uhut ma didok. Songoni pangalusim ti situa ni malimi. Tunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Ia nahurang nahudok. Ujongjokon nahurang alay anggo nahonado. Buasa pastapom muaw. Maredde mahitam siya. Asa disuruh si Hannas may bana naung tinalii tu situa ni malim Kayapas. Disido marpungu akka si boto surat dohot situa ni natoro. Alay say mangihut do si Petrus maddaw-daw sahat rodi alaman ni situa ni malim. Laos bongok may bana tubagasan
lahohudul tu si rap dohot akkana poso marnida ujungna. Alai anggo akka situa ni malim rodi sadok rapot godangi mangalului panidangion gagap lopak Yesus. Natuk mabahe ni bana marutak kosa. Alai parpudi Roma 2 halak nin nama didok kalakon terbainau do mangalohai joro ni debata jala pajong-jongon naing sumuang di bagasat toluari dungi hehema situa ni malimi madok tuibana dangalu sammu nahinan tidakon nasida do pakko alai sai hohom do anggo Yesus dungi de pakulingi situa ni malimi maibana nin nama hupatolom mahotu de batasi parngului asa di pabuahotu hami manang natutuho Kristus anak ni de bata tungi diduk Yesus matuibana songon na niduk mima tutu alai hudok matu hamu olat nyomma idomuna anak ni jolmai hudul di siamun ni hagugon jala rodi atas obun ni langit. Gabe diribakon situa ni malimima pahianna madok. Namangali ay di batado ibana. Pola lulua dupe sitidangi. Nunga dibegi hamu pangale nai. Bohado di rohamu. Tunginin nasida mangalusi. Marutak ko sa may ibana. Jadi ditijuri nasida ma buhina. Nadiba manopuk, nadiba mangalicingi uhut madok. Surirakon hami Kristus isedo namamunuho maredde hita. Alai nahudul do anggo si Petrus di alamani. Jadi didapoto sada parupua maibana madok. Toh doho dongan ni Yesus nasiang Galileai. Alai di porso si Petrus do di dokma. Dangadok kuboto jaladak watu sinani dokmi. Las ruar maibana tualaman julu-julu. Jala martahua manu. Alai marnida ibana diulahi na poso boru-borui mamadok tuakka na jongjong disi. Odo sada sian nasida. Alai mamorsi muse anggo ibana. Jadi dung satu kinari didok akka na jongjong disi mamuse madok si Petrus. Hatehe. Tongod dodongan nasida doho. Ay halak Galilea doho. Gabe dipukka si Petrus mabuburahon dirina uhot manolonon manolon-nolon didok dak utadda jolma nanidok munai tungi mamitor martahua mamanuk padua halihon. Jadi diingos si Petrus nanidok ni Yesus itu ibana tolu hali do suada honom mau adorang so martahuak manuk padua halihon. Jadi marningoti tumatangis ibana maredde hita. Satami
Jadi tung di ida Judas Iskariot parjehi naneng hona uhum nama Yesus. Di sol-soli ma rohana. Di paula ma na 30 rupiah itu akka situa di malim dot situa ni bangsoi. Ninna ma salah duau. Hujehe hondo HP na marpipot. Alai di dok nasida ma. Tangro di hami hodo nasari di si. Jadi ditipal koma peraki tu bagasa joroi lau sumurut siani laho manikot. Alai dibuat situa ni malim mahepengi ninna ma. Dang jadi padumu ni tu arta ni joro ai tu horni mudar doi. Jadi mardos ni roha manasida manu horhotsa tuladang ni padde kudon bahen parbadani halak dagang. Alani ubay marguari ladang mudar rodi sadarion. Tapi gema edde puji-pujian na perjolo sian kor punguan inahanna diurutian non punguan lansia baru diuruti punguan lansia Joshua.
Yurutima penguan lansia. Ultima penguan kor, penguan lansia Joshua.
Marede mahita. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata Jakoba manami na marhabangsa di Banua Gicang. Mauliate deho puji-pujian mahu sobahon rohanami tua dopammu. Di saluhot tenggan di basam dohot akapabahinamu sahat ngulunami di tikion. Marhahipasod dohami marpungu di bagas coromon. Daho madohoti parpunguan pasion na pinatupani kuriam. Marningot kami di sitaonon na niadupam oleh Tuhan yakka partikian naung salpui. Jalan nama korkon las nirohai di hami sahat tutikion. Alanimian makorap dohot kami asi maruham. Upasahat kami tangyang nami tuho mangasahon guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Urian itu hatta na hinaholongan hamnak kamanami na nami hata ni debata turpok di parpungata parpungwa pasyon budarion buat dosian Filipi bidu 2 mamuka sian ayat 5 saat rodi ayat 10 sada Filipi bidu 2 ayat 5 saat rodi ayat 10 sada songonom ma didok hatana disi. Songon parrohaw ni Kristus Jesus ma parrohaw muna. Ati perupa ni debata di ibana. Dada songon na di dubo di rajumi rohana. Tudos nai tu debata. Di rumari do dirina jala disulukon rupani hatuban. Gabi sumat tu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Di patutoro do dirina. Nagabi panguloy do ibana paima mate. Pola tung mate tersilang. Alanido di patibbo di bata ibana jala di basa-basahon tu ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa soba tu goar ni Jesus nasa ulu ni tot. Na di Banua Gicangido hot na di tano nang na di toru ni tano. Jala asa nasa na marsuara marhatopotton. Jesus Kristus do tu hatta bahen hasangapon ni debata ama. Ido sahatna. Hamnak kamanami hinanami nang dihita sa luhut na hinahulungan di bagasan guar ni tu hatta Jesus Kristus. Budarion omma parpunguan na patuluhot tapatupa parpungwa pasyon dinamarningot kita di pardalanan ni si taonon na niadupan ni Tuhatta Jesus di partikian naung salpui kuy tarok 20 atau lebih abad yang lalu jala marpungu hita opak borngin mengenang kembali marningok musik perdalanan di si taonon na niadupan ni Tuhatta Jesus. Dalam molo marpungu hita
taguari pertanyaan passion, parpunga passion. Tutu patuduhon na perjolo patuduhon las niroha do hita. Patuduhon las niroha buasa. Ala memang ikodohonota ala ni Tuhan Yesus marulupulupau. Ala ni Tuhan Yesus marlas niroha au. Jadi di parpunga passion dadana parohon lungun niroha be hita te sama padohan ka si tua-tua na perjului. Dada pa siga bulung pariga-riga aka hinalungun. Natape memang melota jaha taboto perdalanan ni si taunon ni Tuhan ta Yesus jaka partikian na salpui maceduk-duk jala berat. Jala dangadong ra jolma na mengadupi si taunon si songoni. Molopi dong na mengadupi akka si taunon mungkin karena satu kekerasan untuk melakukan hal yang tidak baik. So namasa nuay nga titaboto do akka manginang ahana masa maradupon akadungat ta sa bangso dari Kamboja. Ya, warga negara Indonesia TKI dan TKW disiksa lalu diambil ya hati, diambil jantung. Ya, ujungnya las magume. Gue memang paru kilon nama ciduk-duk may dia dupi nasi dalai anggo pakkorhon na tutu natape mangadupi paru kilon nama ciduk-duk tu hatta Yesus kodonot tado kudang pakkorhon na tingulu ni ita jolma sahat tu partikianon sahat rodi saleleng ni leleng na ay marsika sorid do ita jolma mian di tonga-tonga ni portibion. Jadi hamna kamanami na nami ganuk taon ma tutu tapatupa parpunga pasyon. Dada namadok mulu parpunga pasyon tapatupa ganuk taon pa ari muncul kembali satu keadaan yang sangat-sangat perih karena keadaan dan kondisi yang dihadapi, yang dialami oleh Tuhan Yesus. Alaidangnya. Justru kita mau menunjukkan satu sukacita yang sangat besar. Ras niroha. Nama cai buluni. Esian lapatan ni hata pasioni memang adong dua. Nomor haruan sian hata pasio. Ya pasio ipagajang ma pasion. Na pangatusion na perjolo mulo didok pasion. Itu merupakan satu perasaan semangat yang sangat-sangat luar biasa dan timbul atau muncul saat seseorang rindu untuk melakukan sesuatu hal. Jala passion, lapatan napaduahon itu merupakan kenangan, ya mengingat apa yang dialami oleh Tuhan Yesus ala tusido tapake kata passionia te. Dakyata dok, belum marningot akan natahulungi nong perjului. Alanya kapabahinan na, alanya kadinggan di basana, tabahay maparpunguan mengenang, tadok ma pasyon dari Bapak kami, dan takia tapak ke pasyon. Tapi kepada Yesus Kristus kita selalu menggunakan kata pasyon, na perjolo, doh na paduahon, jala pasyon, na paduahon, ido memang nasetoktong mian, di bagasan mulut aladong do pakilalaan, aladong do dihita perasaan semangat yang sangat-sangat luar biasa, dan itu muncul saat kita ya merindukan untuk melakukan sesuatu hal. Tahasi holi do mabahenak kana dumingga di mulut Taurat ya kamangina pasti itu. Kita tidak bertumpu dalam perlakuan yang tidak baik dan tidak benar. Alanima di parpunga pasyon na tapatupa di uriatta opatali kita mau bersyukur kepada Tuhan. Naing mardok mauliate hita tu debata ala nyakka pabahinanna akka naung pinatuduhon ni Tuhatay emolo dia dupi banay di partikian na sutaboto emariti sian hapor siyaut tadu hita mapoto
Molotung dia dopi bana. Na pasti adong natahilala satu partikian ni ngulutta ala taha persiai. Jalat as tok taha tidakon memang karoron itu hatta Yesus tutonga-tonga ni portibon lako patupahon ngulu nadinggan di colma naulo majalo naulo majakko di bana. Ala niya hamana naik si patuluhonotta hamana naik si ulahonotta hubartu wakkanang tapakilalahon nadinggan doho haburjuon doho sudi aka naung pinatupan itu hatta Yesus ahama nanaing si ulahonotta dingulutta di partikiano sudi do hita makilalahon dangarong hita namadok naso tapakilalahon sudi do hita ditobus sia dosa sian ngulu na ginomgoman ni si boles alay sahatu tikyon ngamarlas di roha hita alani pabahenan nito hatta Yesus alay marhite siya ni ahama nanaing si patuluhonot tadi ngulutta na parjolo para sauran yakka na porsia para sauran yakka na makilalahon pabahenan nito hatta ito tu lo menirohan itu hadido nanaing si belah dang lo menirohatta molo lo menirohatta do nasa tok-tok tapajolo dingulutta di portibiona meragam ma akana ro meragam ma akana masa meragam ma akana bui patupahon naselinggan di bagasan persauran ningulutta. Kita harus mengakui bahwa kita hidup diciptakan oleh Tuhan sebagai makhluk sosial yang mempunyai hubungan bukan hanya di tengah-tengah keluarga tepat terhadap semua orang. Ahama nanaik si bahenokku maradopo nakadungatu alanunga upakilalahon aka nabalga aka nadinggan aka naunggudang di bahet tuhataya hama nahupatuluhon ahama nanaing si bahenokku di pardalanan ni ngolukku di tonga-tonga ni portibio toto tang mangudahon akana sohobartulomo ni rohani Tuhani mulunung nga makilalaho pabahenan ni Tuhatta Yesus marhiti hama matinay ikosoy toktong ma ingoto ni jala moloni ngoti toto dauma siya nakapabahenan doho pangalaho na surigan paksongon na masa di tonga-tonga ni portibio maragam molope siya nakatadok akahalak Kristeni alayala so diparduliho pabahenan ni Tuhatta Yesus naung paluahon naung manubus siyan hamatian sa itongdo dipatuluho diulahon nakaulahon na sulingga paruarohon nakadungan na jolma makatahatay dungan na jolma gimasay diulahon mulo dibereng akadungan na say dihatahatay ahamalapatan ni ape mulo say diingot na binahin ni Tuhan pasti dia selalu mengucap syukur kepada Tuhan. So panidangion ni parpasal meni. Madok moliate tu dia batasi yala ni salukut na. Ala ni pabahinan na. Jala ima na sinunggulan ni terpuk di parpungata parpunga pasyon na patuluhonon. Ima si paingot puda pangajarion na pinasahat ni Apostol Paulus tu tonga-tonga ni Kuria Pilipi naung makilala na dong pabahenan ni debata sa unang be songon pangalaho na parjului diulahon na sida dingulu si ganupari ang go pangalaho na parjului wema masih ben malona masih patuduhon guguna masih baen habisuhon na aujung na masama aka nasuringgan masama perbadan sigama parsauran yakka na porsia ada di bereng Apostol Paulus di idubain na hatop di paingot ibuasa songoni do pengulu yakka na porsia hape nunga majalo nunga makilalahon na binahin ni Tuhatta Yesus tinguluna saya dipatuduho do pihak kangulu na suringgan. Kenapa bisa seperti itu? Karena tidak peduli terhadap perbuatan yang dilakukan oleh Yesus. Lanima mukamanami nanami dinapat tapatu pape pertanyaan parpungwa passion budario toto harus muncul dalam kehidupan kita satu perasaan semangat
untuk menuju sesuatu hal yang baik di hadapan kita, apa yang kita harapkan dan kita inginkan. Mana naik si bahenon. Bere kamu mah dinna apostol Paulus. Taringot tu hatta Yesus naro tu portibion. Mana naik si udah honum muna. Asa memang tuktak kastarida pabahenan naung makilala adong akan adinggan nabinahin ni tu hatta Yesus dido ibana. Songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Songon dia do parrohaon ni Yesus Kristus. Mulu parrohaon ni Yesus Kristus dan ipatuduhon perbeda-beda nate bedo. Dang di ela-ela akajolma asamar porang halak Yahudi tu halak Romawi. Dang diurupi halak Yahudi laho manaluhon aka halak nasoporsia. Alai dipatuduhon akan naringgan ima namarujahan tu holong ni roha idua sadidok songo parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Ola parrohaon doda. Ya, anggo akan nasingi bamoldo teh hutunate dan mungkin tauda ko songon ni ulahon ni Tuhatta Yesus ala memang ulah Tuhatta Yesus duna boy patupahon jalan na pinatupanay siyan naso terpatupa kita jolma ima perbedaan na tapi roto hatta Yesus tutunga-tunga ni portibion doso jolma songon na binereng ni apostol Paulus kehadiran Tuhan Yesus di tengah-tengah dunia ini menunjukkan dua wujud di dalam kehidupannya, wujud ahamai, wujud ni hajol maun. Jalan apa duahon wujud keilahian. Alai nabui patudoson ni hita jolma songon Tuhatta Yesus Kristus ima marhite sian wujud kemanusiaan. Buasa tadok adong di Tuhatta Yesus wujud kemanusiaan. Sudedu hita ya aluja. Tangarong naso hia aluja. Sudedu hita hia male. Sudedu hita hia mauas. Maharupe nasi. Sudedu hita hia madohodok. Jela mudum. Tangarong naso hia mudum. Adong naso hia mudum tahe. Tahu ngate. Sudedu hia mudum. Sadok. Nataulahod di nguluta ima. Ya. Dalam menunjukkan bahwa kita ini memang manusia yang membutuhkan sesuatu pertolongan supaya bisa hidup dengan baik. Jala sian natapatuduhoni dingoluta molo wujud kemanusiaan idonang napinatupan itu hatta Yesus. Ya do ibana mauwaskan. Ya do ibana malekan. Ya do hatta Yesus lojakan. Harupe kanasik tahe natabuto. Ya do Tuhatta Yesus. Ya. Meragam teh dan hidupan. Molo menurut dari wujud kemanusiaan. Jalahi kama dusunni. Alayang go akka pangalaho dari sisi wujud kemanusiaan memang macai daudo pangalaho ni hita jolma do pangalaho ni Tuhatta Yesus. Ido asa didok apostol Paulus molo nga dipakilalahon aha pabahenan ni Tuhatta Yesus tinguluna patuduh kamu mah dingulumuna songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna lapatan naunang be songon parrohaon ni Sibulis taboto do songon dia parrohaon ni Sibulis kan Sibulis om murah-murah ro tu labukta jala naniarahon naninjujuan ni Sibulison taboto do mabahen asa siga do ngulu ni hita colma termasuk do akapar saurat tunga hape nasotahalo mohon mulu taulaho ni alaniaha alani panggora godaan iblis terhadap kita orang percaya mulu subui margogo ahanani do ni Sibulisi adenggan YouTube beda sabar maho berbedai piau dohot aka dongak jolma berbedai piau do inatakku berbeda piau di tonga-tonga ni keluargaku do aka nasingi dah ubai pe hasusugu ni rohani colma alai ima nani huton
ima naniulahon na macay takas maralo tulomon ni rohani Tuhan ta Yesus molope dipatuduhon ni bana wujud kemanusiaan. Jala ikon songonima ahama wujud kemanusiaan benani dok Apostol Paulus songo parohaw ni Kristus Yesus ma parohaw muna hanga kudangi sadok sudena akka pabahenan nadinggan nabui makorhon las di roha manang na tui sepe ya songon na taulayate yado tabain las ni roha maradupo nakadungatta tung manang na didia pihita dakya tabain gabi hasusugu hita emolo sa ini hata-hataan dong ajolma jala diboto hita na say makatahata ibana gabi hasusugu do hita di bana hape daksitong na ima na masa ale omma na ni paingot ni Apostol Paulus bohado asa songo parohaw ni Kristus Yesus hita naung makilala akan nadinggan naung makilala sudina basa-basa na macebalga naung pinatupan ni Tuhan ta Yesus tinguluta jala di baheni banay ima marhitina pinatuduhon dari sisi wujud keilahian. Mula wujud keilahian tangarok kita nabuhi jolma manghutoni. Jala takas do taboto songo panidangyon ni si Lukas ay dangarong nasotarpatupa di bata. Mula hita ahama natarpatupa hita. Mataboto lapatan na terbatas. Ahana naik sula onotta, ahana naik si bayanotta di ngulutay. Itu memang harus mempunyai keterbatasan. Alai Tuhan ta Yesus saluhut nado di patupa. Molope sian ragam ni akka naso di halomohon nguluni hita jolma dohot nguluni Yesus sendiri. Hadiro Apostol Paulus do di rumari do dirina jala disolukon rupani hatuban. Gabe sumatu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Lapatanna pangaliaon. Picak-picang lea-lea idunan niya dupan ni Tuhan ta Yesus. Alay dang talu. Huaso ni debata. Di tonga-tonga ni Portibion. Laho patuduhon na memang Tuhan itu berkuasa. Melebihi kekuasaan apapun yang ada di tengah-tengah dunia ini. Jala secara ringkas boy do tadok. Alani do bain na boy. Mudak mangulu. Tuhan ta Yesus bangkit kembali dari kematian. Ala memang dalam ni debatamai. Asa radi Tuhan ta Yesus. Olo mangarumari dirina di Portibion. Molo pesongoni hatak kangod dohot hajahaton ni jolma. Napatupahon akan nasulinggan. Maradupot Tuhan ta Yesus. Napola didok siyan natabiginakin. Di palea-lea. Di tijuri. Arong do pihak kanasing dilobuti. Tabay tulong at tajol masungoni ay si manabuhi. Tang patut tabay sungoni tuwak kadungatta. Alanima am nakamanami na nami di parpunga pasyon na patulunon. Kita harus tetap menunjukkan bersyukur kepada Tuhan. Madok muliate siala gudang ni pabahinan ni debata di ngulutan na sebuhi halupa honotta. Kita harus tetap setiap saat, setiap waktu untuk mengingat kembali. Jala molotai ngoti dak taula hobbe akan naso di halomoh Tuhani. Dak taula hobbe akan naso dinggan mararupo dongata sapar sauras saha prosiaw. Songon na niya jarhon ni Apostol Paulus. Alay tapatudu homma pabua hita nasa itoktong masih haholongan. Paturuhon holong ni roha. Maradupo nakadungan, maradupo nakanaporsiya, asabui di halomohot Tuhani, jala molonunga sa itok-tok dapat tuduhoni, na pasti lamar taba-taba ma, ras di roha, marsite, pasu-pasu, do pangurupion ni Tuhatay. Ay sonang duhita, marlas ni roha duhita, sungon detay ati. Pasu-pasu na gudang, ima roha na sunang, isima. Naso makarik koto di sudiru hita itu sudah pasti. Alai toktong tapatuduhon hau duhota sonan hidup ni
Apostol Paulus na diturpuk taon. Asa sobak tugowar ni Jesus nasa ulo ni tot na di banua gidjangi dohot na di tano nang na dituro ni tano. Omma jow sunggul-sunggul na pinasahat ni Apostol Paulus asa tuktakas tarida aka na pinahen ni Tuhan pa Jesus dinguluna si ganupari. Margugo mahita kamang. Mangudakon aka nadinggan di bagasan nguluta si ganupari marhite hamolateon ni rohatta sambil berusaha untuk mencapai apa yang kita harapkan obartu lapatan ni hata pasioni. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na marhabangsa di Banua Gicang ngapatar kuidahami holong ni roham nagudangi. Kumudang do isian holong ni rohani aka ama-ama do inaina dia nakonna. Tung nasutar tibang do gudang doot arga ni silehon-lehommu dihami. Ayanak munasasadai disuruh ho gabe jolma manau pardangulan icak-icak doot pastap-pastap gabe saat tarpaja libana jalatu hamatian umokop hami. Maulihati ma rohanami di huwalay Tuhan. Ala naung say saluhuk na utang nami jala malua hami. Siyan akadusa, siyan hamatian. Dohot siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni pujion nami ma guarmu na badiyay. Uhamalote kami do saluhut na tinggan ni basam. Do pabahinam mo sa tikyon. Na mabuah kami, na paingotok kami asa toktong boy paturuhonon nami. Aka naho Bartolomo ni roham maradupon dungan nami jolma ala ido na pinangido ni roham nani halo mohom wale Tuhan ubayin na dihokop po saluhu na kajolma pardusa dot na manggulahon na sudinggan asaboy patuduhon las ni roha hasonangan di tonga-tonga ni parsauran di ngulu si ganupari mauliate male Tuhan dang di parpunguan pasyon na hupatupahami di bagasat tikyon tuktong dohami mangido pangrupiot huwale Tuhan lumobi diak kadungan nami kama nami na nami ruas di huriam manang na didia piare Tuhan nangaka na porsia diho ubuak kami tuadupamu pramo tisude rungani pargugoy ale paingo tuktong diak kadinggan di basam doaka naung pinahemu di ngulu na sida si kanupari sungoni nangaka ruas di huriam kama nami na nami manang na didia pe natungon mangadupi parsahiton manang naup nami manang na dibagas nabi ale Tuhan marhite parsauran nami patupahop parpunga pasyonomma hubuak kami tuho asa alam toktong patuduhonommo hinadinggan ni asi ni roham tuho pabahinam ni lahu mangurupi mangalehon hai pason diakka dungan nami na mangadupi parsahitoni bui malum nasida jala makilala ilas ni roha nasiyakui. Ale Tuhan di batama nami nang tuari marsugut urutan nami dope parpunga pasyon na parpudi. O matoktong na paingot to manunggu di hami asa rohami marningo muse diak kahinadinggan ni pabahinammu. Mauliati male Tuhan. Dinamula pihamian non sian bagas coromon. Patuduhonom munang kolong di roham laho mangaramuti hami sa luhutna. Asaboy hami marhay pason. Marlas ni roha marhasonangan. Sahat tu ganup bagas namibi. Kupuji jalahu pasangap pami makuarmu. Kolat nion rodi sa leleng ni leleng na. Amin. Maredehita uhut tapasahat ma piliatta.
Pangisa natin na ala Jahiro Jangjong mahita saluk nakabanginang pwede homa ayat sada. Rap mahita mangido di tangiakta alia manami. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadi ya magwarmu. Say Roma hara jaummu. Say saut malomon ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songop panesanami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang kami togihot tu pangucunan, palua mahami siap pangago. Ay horo na puna hara jaon. Dohot haguguon, rodi hasangapon sa leleng nileleng. Amen. Asin ni rohani tuhatta Jesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ni todi perbadiaima, na madungani hamu sa luhuk na. Amen. Budul mahita saluk nakamangin. Tapasonang ma satokin amanginang ala adongdo berupa kopi teh dot senek na pinarade ni huriata di ruang aula. Tapahudul ma satokin martangyang mahita. Ale jahoba de bata amanami na marhabangsa di panuagijang. Totong do pihami madok mauliate tu adopamu nasun bariai ale Tuhan di Panginoon. Allahu pakilalaho kami asi dengan di basam
na mangiring-iring ngulu nami mulai siya nasugot sa atu boronginon. Jala laos di luas sodo pehami alay Tuhan mangula kaulaon namin na maragam na pinasahat mo Tuhami. Jala laos di pataruho hami alay Tuhan di boronginon tu bakat jaromon. Ima na patupa pertangyangan pasyon na patuluhon hami. Tuhan nunga hutangihon hami nakin barita na uli na pinasahat ni naposom. Asatotong mahami alay Tuhan marhaposan tuho. Jala homa alay Tuhan na husobahami di ngulu nami. Jala homa na margugiho kami sa luhut na alay Tuhan. Jala asa margugo hami manguduti akaw laon namin na maragam na pinasahat mo Tuhami. Alay Tuhan nami nang mangulo kami sa tokin alay Tuhan. Adorang semula kami itu bakas nami be. Imana pinatupan ni huriam berupa senek kopi teh. Mangidu kami itu ado pamu nasun badi alay Tuhan. Adora sohu pangag kami senek kopi teh. Pasu-pasu mai alay Tuhan asa gabi gugu naik baru di kami. Asa margugu kami mamuji pasangapon warmu na badiai. Tuhan pardosa na kudang do kami na badia doang go. Urasi mahami sa dosa pangalasion nami. Asa tama kami gabi habaran ni pasu-pasu. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Upasahat kami matangiang eret namion maulate mariho. Amin. Jadi turun mahita manginang tu ruang aula asa marsi panganon hita.